Í tengslu við kviklega breytur þá höfum við rætt það að við þurfum að kalla á delete aðgerðina til þess að skila tilbaka minni sem búið að útluta af hrúinu eða því sem að kallast í freestore líka. Þannig að þessa kviklega breytur þær hverfi ekki nema við köllum á delete. Sko jafnvel þó að við höfum einhver staðvaran bendi bendabreytu í falli hjá okkur og sá bendir hverfur þegar að fallið hérna hætti keyslu þá breytan sem að bendirinn bendir á hún ennþá lifandi á hrúinni nema kalla sig á með þá delete. Sá sem að nota stringvar klasan okkar, hann hefur enga hugmyndum hvort að, eða hvernig útfæslan á klasanum hvort að verið er að nota kviklegt fylki á bakvið tjöldin eða ekki. Þannig að við getum ekki gert ráfyrir að notandinn kalli á delete fall þegar hann búinn að nota eitthvað stringvar hlut. Að þessum sökum, þá fylgja oft sérstök meðlumföll sem heita destructor með klösum. Og hvað er destructor? Destructor sérstök meðlumafall sem að kalla þér á automatist þegar að hlutur í klasanum er ekki notaður lengur. Það er að segja þegar hann, eins og sagt er að ensku, goes out of scope. Til dæmis þegar að fall hætti keislu sem er að nota hlut af þessari tegund. Og hvert þá hlutverk svona destructor? Jú, það að innihalda kóða sem að eyðir öllum kviklugum breytum sem að klasin eða hluturinn öllu heldur bjóð til. Nú, klasi hefur aðeins einn destructor og það eru engin viðfeng sem að sendir inn og nafnið á destructornum er að eyði, þetta heitir eyðir á íslensku, gert þannig að maður setur tildakarakterinn á undan klasa nafninu, þannig að þetta er svona lítur út eins og sko, smiður, en einu mun og sjálfgefin smiður, en einu mun sá að það er tilda fyrir framan. Þannig að hlutverk eyðis eða destructor í stringvar klasanum okkar væri þá að kalla á delete til þess að skila tilbaka því minni sem við tókum frá fyrir meðlumabreytan okkar, prívat meðlumabreytan okkar value. Value var muniði kviklegt fylki, þannig að hlutverk eyðisins hér einfaldlega að segja delete, hotklofu opnast, hotklofu lokast value. Munið að þetta var leiðin til þess að skila tilbaka kviklegu fylki. Það notum við hotklofu opnast og hotklofu lokast. Nú, ef aðeins stöldrum við eitt augnablik við þetta meira, þá sem sagt mikilvægt að sá sem að skrifar klasa sem að býr til kviklega breytur með því að kalla á new, að hann verður líka að útvega eyði, skrifa sem sagt eyði, til þess að skila tilbaka því minni sem hefur útlitað. Ef að það er ekki gert, þá smá saman er hægt á því að minni leki eigi sér stað, þar að segja að minni verið smá saman bara getið upp af rúinni. En athugið að það er kallað sjálfkrafa á svona eyði. Sá sem að notar klasan, hann þarf ekki að kalla sjálfur á eyðin. Heldur sér þýðandinn að setja inn kalla á eyðin sjálfkrafa, en mikilvægt er fyrir þann sem að býti klasan að búa semst eyðin til. Nú, ef við aðeins hérna tölum benda sem call by value parameters.
þá eru ákveðin atrið þar sem að gætu komið óvart. Þessar niðurstöður sem að maður gerir ekki ráð fyrir. Sko, þegar við notum call by value, þá má líta svo á að lepparnir hægir sér bara eins og lokal breytur eða staðvera breytur vegna þess að það er tekið afrit af viðföngunum yfir í leppana. Það þýðir það jafnframt að breytingar sem eiga sér stað á leppunum ættu ekki að hafa í för með sér breytingar á viðföngunum. Nú, ef við skoðum bara hvað getur gerst og förum beint hérna yfir í Display 11.13. Hér er búið að skilgreina með TypeDef taganafnið intPointer sem er ekkert annað en bendir og integer. Svo eigum við hérna fallið sneaky sem tekur inn í mitt intPointer breytu. Svo erum við mainfall sem að skilgreinir intPointer p hérna. Við segjum hérna p er saman sem newInt. Við búum okkur til við að útletum minni af rúinni og p bendir á það minnisvæði eða þá breytu á rúinni. Við segjum stjarnan p er saman sem 77 sem þýðir að það sem að p bendir á fær innihaldið 77. Og við skrifum í það gildi út hér before call to function stjarnan p sama sem og skrifum út innihaldið sem er hérna stjarnan p. Svo köllum við á sneaky p. Sneaky takið eftir tekur við intPointer. Og hér erum við að senda sem sagt bendin yfir í þetta sneaky fall sem er útfært hérna. Nú, þetta er, við erum að senda þetta hérna með call by value, þannig að það er tekið afrit af þessum bendi. Og það sem að gerist þá er það að temp bendin hér, hann bendir á nákvæmlega sama stað og p bendirinn hérna, af því að það tekja afrit af honum. Hann bendir á sama stað. Nú, svo er sagt hérna inn í fallinu, stjarnar temp saman sem 99, það er að segja það sem að temp bendir á er 99. Og svo er skrifast út hérna hvað temp inniheldur hérna. Þannig að áður en kallað er á fallið, þá er innihald p77. Inni í fallinu sneaky er gildi 99 að því við breytum því hérna. En svo í lokin þegar við komum tilbaka á sneaky, þá inniheldur stjarnar p allt í önni 99 en ekki 77. Og hver er ástæðan fyrir þessu? Jú, ástæðan fyrir þessu er svo að temp og p benda á nákvæmlega sama minnisvæði á rúinni. Þannig að þegar við breytum temp því sem að temp bendir á, þá erum við líka að breyta því sem að p bendir á. Hérna sjáum við þetta. Áður en við köllum á sneaky, þá bendir p á eitthvað minnisvæði á rúinu og innihald þess er 77. Þegar við köllum síðan á sneaky fallið, þá er temp leppurinn, þá tek ég afrit af honum og temp, sérst, tek ég afrit af p bendinu raunverulega. Þannig að temp og p benda á sama svæði. Það er verið að taka afrit af bendinu sjálfum. Temp bendir á sama svæði og p. Þegar við breytum síðan temp, innihald því sem að temp bendir á, þá breytum við því inn í sneaky og þannig að það fari gildi 99. Og þar með bendir p líka, bendin p hefur í sjálfu sér ekkert breytt, hann bendir á nákvæmlega sama minnisvæði. Það er eingöngu það að gildið í því minnisvæði hefur breyst í 99 vegna þess að sneaky fallið breytti því. Þannig að þarna sjáum við ákveðin vandamál í tengslu við call by value parametrar sem eru með bendabreytum. Og í tengslu við það eru notaðir svo kallaðir copy constructors eða afritasmiður. Og hvað er það? Afritasmiður er smiður sem að tekur inn einn parameter af sama tagi og klasin sjálfur. Og þessi parameter er call by reference parameter. Hann er yfirleitt constant parameter og tilgangurinn með þessum smið er að búa til
sjálfstætt afrit, óháð afrit af viðfangunum sem kemur inn. Algjörlega óháð afrit. Ef við skoðum kóða fyrir stringvar kopísmiðin, þá þarf hann að búa til nýtt kviklet fylki fyrir þessa kópíu og með því að búa til þessa kópíu þá erum við raunverulega að venda uppalega objektið frá breytingum. Þannig að hérna sjáum við kóðan fyrir þennan kopíkonstruktor. Hann ymmit tekur inn string object af tæginu stringvar og hugmyndin svo að hann skili tilbaka algjörlega óháðun hlut af sama tægi. Þannig að það sem fyrsta sem gert hérna að lengdin, maxlengd meðlumabreytan sett sem string object.lengd. Kallum bara á lengd meðlumafallið, finnum hverju lengdin á þessu string objecti sem kemur inn og það verður maximum lengd þá á nýju objektinu. Síðan búum okkur til nýtt kviklet fylki af stærðina maxlengd plus 1. Það verður okkar value meðlum að breyta og í lokin afritum við stringobject.value sem þá þessi strengur sem geymdur í objektinu sem að koma inn í smiðin og afritum það yfir í value meðlum að breytuna. Þannig að það sem þá búin að gera hér að við búin að búa okkur til óháð afrit af því objekti eða þeim hlut sem að koma inn. Takk eftir við að afrita gildið úr string object yfir í value. Þannig að nú eigum raunverulega algjörlega nýja kópíu af því objekti sem kom hérna inn. Og það hægt að nota svona copysmith eins og hvern annan smith þegar maður býr til object og þar að auki copysmithur, það kallað á hann automatist í ákveðnum tilvikum. Og hvenær það gert? Já, þegar að klassahlutur skilgreindur og uppastiltuð með hlut af sama tagi, þá kallað á þennan copysmith. Þegar að fall skilar gildi af klassatagi, þá líka kallað á kopísmiðin og þegar að viðfang af klassatægi sett inn fyrir call by value parameter, þá líka kallað á þennan kopísmið. Og þá má kannski velta fyrir sér, byrja að hverju nöðsilegt að hafa svona kopísmið. Já, við skulum bara taka dæmi þar sem að við gerum og gerum ráð fyrir þessu dæmi að við séum ekki með neitt kopísmið, afritasmið. Ímyndum okkur að við eigum fallið showstring sem að tekur inn viðfang, parameter sem að heitir þýstring og hann af tæginu stringvar. Svo eigum við aðalforrit þar sem við skilgreinum hérna greetingbreytu af tæginu stringvar og það eru uppafsgildið hello. Síðan kallum við á showstringfallið með greeting sem viðfangi. Skrifum síðan út greeting í lokið. Nú, hvað gerist hérna? Þegar að fallið showstring, þegar við kallum á það, þá greeting afritað inn í þýstring. Þetta hérna call by value, þess greeting hérna, afritað inn í þýstring. Það þýðir það að þýstring.value sem bendirinn á kviklega fylkið inn í þessum hlut setta sama á greeting.value. Það að segja að það þarna afritun á síðast stað á bendinum sjálfum. Þýstring.value sem í leppurinn bendir á sama og greeting.value. Það ástæðan fyrir því að þetta gert vegna þess að þessar tvær breytur eru bendar. Og þeir benda, þessi tveir bendar, benda nú á nákvæmlega sama stað á ákveðin minnisvæði á rúinu.
Bæði greeting.value og thestring.value benda á sama stað. Þetta það sem myndi gerast automatískt ef við værum ekki með neitt copy constructor. Já, og það ekki bara allt í lagi þó þetta sé svona? Nei. Vegna þess að þegar að showstring hætti keyslu, þá keyrir destructorinn fyrir thestring. Og hefur í för með sér að henda út eða eyða kviklega fylkinu sem að thestring bendir á. Ef við förum aðeins tilbaka. Þá sjáum við að hérna showstring. Þegar að það hætti keyslu, þá sjálfkrafa kallað á eyðin fyrir þessa, þennan hlut thestring. Vegna þess að það ekki lengur þörf á þessum hlut leið og hann fer out of scope eins og sagt. Þegar gildisviðs hans ekki lengur virt. Þá var kallað á þess að eyðin og það, sá eyðir eins og við sáum áðan sérum að eyða því eða skila því minnisvæði tilbaka sem að thestring.value bendir á. Hvað þýðir það? Já, það þýðir það að thestring.value er óskilgreint. En munið að greeting.value bendir á sama minnisvæði. Og það búið að skila því tilbaka á hrúinni. Þannig að þetta það vandamál sem getur komið upp ef að við erum ekki með copy smith. Og hvað í gangi hérna? Ég að minnskosti tvö vandamál. Greeting hluturinn okkar. Ef við reynum að vísa í greeting.value þá fáum við líklega villu. Vegna þess að það við erum búin að skila því minnisvæði tilbaka sem að greeting.value bendir á. Og þegar að greeting verður ekki lengur virt, þar sem goes out of scope, þá verður að kalla á destructor fyrir það og þá mun sá destructor eða eyðir reyna að skila tilbaka svæði sem búið að skila tilbaka. Og það getur hreinlega haft í för með sér bara hérna, crash, system crashing error. Og hver þá munurinn? Já, með því að nota copy constructor, þá allt í fína. Vegna þess að greeting.value og string.value eða thestring.value benda á tvo mismunandi staði í minninu. Þau benda ekki á sama stað vegna þess að copy constructorinn, hann sá að búa til algjörlega óháða kópí. Í copy constructorinn var kallað á string copy fallið sem sáum að afrita það sem að string value benti á yfir í það sem yfir í nýtt svæði sem að greeting.value bendir á. Þetta ástæðan fyrir því að copy constructor nauðsynlegur. Þannig að þegar að thestring.value þegar það ekki lengur virt, það gildi sér þess hættir, þá kallað á eyðin fyrir thestring.value og bendir verða úr skilgreindur, en það hefur engin áhrif á greeting.value. Og þá kannski spurningin, hvenær á maður að hafa að búa sér til afrita smith, copy constructor? Já, grundvallar reglan svo að þegar að þegar klassaskilgreiningin inniheldur benda og kviklega útlutun á minni með því að nota semst new aðgerðina þá þurfum við að hafa copy constructor en klassa sem inniheldur ekki benda og kviklega útlutun á minni þurfum við ekki á þessu að halda Nú, í þessu sambandi að tala the big three Og hvað það? Jú, the big three, það talað copy, constructor, afritasmith, eyðið í destructor og assignment operator. Og almennt talið að ef að maður þarf á einum af þeim að halda þá þarf maður að skilgreina þá alla. Við erum búin að tala copy, constructor og destructor og eina sem að eftir raunverulega assignment operatorin.
Ímyndum okkur að við séum að skilgreina hérna tvo strengi. String var string 10 og string 2 af lengdinni 20 hérna. Þá getum við sett string 1 saman sem string 2. Það sem gerist þá að meðlumabreytan value sem bendir í string 1, hún mun benda á sama og meðlumabreytan value í string 2. Þetta raunverulega svipað og við sáum áðan. Þar sem að umverulega ræða tvo benda, þá bendir string 1.value á sama og string 2.value. Það benda á sama stað í minni. Og það þýðir það ef við breytum string 1.value, þá erum við raunverulega að breyta string 2.value í leiðinni, innihaldi þess. Og ef við viljum ekki að það gerist, þá verðum við að yfirskrifa virkuna í gildisveitinga virkjanum. Og það getum við bara gert að nákvæmlega það sama hátt og við höfum séð áður þegar við yfirskrifum virkja, við notum operator líkilorðið og við tökum inn sem viðfang hægri hlið virkjans sem þá tegundinni stringvar. Og það sem við þurfum þá að gera í þessari skilgreiningu eitthvað á þá leið að passa okkur á því að búa til að afrita yfir í valjúhlutan yfir í valjúhlutan af núverandi objekti þá karaktera sem að eru í á hægri hliðinni. Right side af tegundinni stringvar sem kemur inn og við hlaupum frá i sama sem 0 og meðan i minn er núlengð og afritum yfir í value af i karakterana sem er í right side hlutanum. Nú það er ákveðin sem reyndar ákveði vandamál við þennan kóða sem talaður í bókinni. Ég ætla að hoppa yfir það og láta eitthvað skoða það, en þetta raunverulega að loka útgáfan af gildisveitingavirkjanum, eins og hún forrituð. Það sem að hér sem sagt operator og sama sem, það sem kemur inn breyta sem heitir right side, þetta leppurinn right side, hann að tegundinni að tæginu stringvar, þetta pass by reference og þetta const. Þannig að við erum að lýsa því yfir að right side breytinu verði ekki breytt inn í þessu falli. Það sem er síðan gert hér það kalla á stringlegan fallið með right side.value, þar að segja hver lengdin á þessum string sem hægra megin við gildisveitingar virkjan. Það geymt hérna í þessari newlength breytu. Ef að newlength stærri en maxlength, þar að segja ef að lengdin á stringvar hlutnum sem hægra megin við gildisveitingar virkjan stærra heldur en það sem vinstra megin, þá þurfum við að úthluta nýju minni. Þá núverandi value bendi eitt eða því sem að bendinu bendir á. Nýja maxlengd verður þessi nýja lengd hérna og við köllum aftur á new, úthlutum nýju minni fyrir þessa value bendi. Síðan, þegar við erum búin að því, þá hlaupum við frá i sama sem 0 upp í þessa nýju lengd og afritum einstök stök úr objektinu sem að hægri liðinni yfir í hlutin hérna sem við erum að vinna með. Og í lokin sagt value of new length sama sem null karakterinn af því að þessi strengir enda allir á null. Þannig að það sem við erum raunverulega búin að vera að skoða hérna í þessum seinni hluta er afritasmiður sem nauðsynlegur þegar við erum með kviklega úthlutun á minni í klösum. Við sáum destructor eða eyði
sem nauðsynlegt að forrita vegna þess að þýðandinn mun sjálfkrafa kalla á hann og tilgangurinn þá að skýra tilbaka minni sem hefur verið úthlutað á kviklegan hátt. Og svo erum við með gildisveitingavirkjan og sýndum dæmum að það getur verið nauðsynlegt að yfirskrifa hann líka til þess að koma í veg fyrir til þess að geta búið raunverulega til algjörlega óháðar kópjur þegar við erum að nota gildisveitingavirkja fyrir klasa þar sem að klasarnir innihalda einmitt einhverja kviklega úthlutun á minni.